keluarga berengku dohot ho boru, ada kejujuran, kepercayaan, keterbukaan, yang terakhir adalah kasih. Molo mian do di tonga-tongamuna dua i berengku dohot ho borungku, denggan ma rumah tanggamu tu joloan on da inang, da bere Erwinda. Saonnari naeng adong do sipasahatonku tu ho boru, marrupa ende. Borungku, boru panggaranku. Saonnari inang, naeng adong jolo inang, naeng marende jolo au inang tu ho boru. Siapku. Amang, permisi, boru buha baju. Boru hasianku, boru buha baju. Boru hasianku, boru buha baju. I do boru. Tangiang ma poda ni inang i boru. Jadi do bere ate, dohot boru. Partontong hamu ma i, holong i, dohot asi i ate. Sarupa baen hamuna tu saluhut halak na mangkaholongi hamuna ate. Gabe jala horas ma, amang pande nami. Naeng pasahaton nami ma ulos boru, baen damang ma na tabo na i, sian i pos do na tabo na i. Oke, pasahathon na saotik nai on. Adong inde on. Pete jolo i, sabar jo. Iya, pasahat ma inang na tutu. Unang dok hamu on. Unang dok ni dapat judi. Iyo. Oh, iya. Iyo. Ndang hulahia hutanda be beberekkon on dope hutanda, alai hubereng boi do pardompakanna, nang ahu boto be pangaroion. Iyo. Gabe jala horas ma. Iya. Jadi singkopna di ho hela dohot boru, asa songon na nidok ni natuatua ma, tubu laklak ma singkoru di dolok ni Purbatua, sai anggiat ma tubuan anak hamu dohot boru, donganmuna ma i. Iya ma tutu. Gabe jala horas ma. Dia ma. Horas, horas, horas. Baik. Iya. Selamat menempuh hidup baru, Bre, ya, deh. Oke. Jadi, ndang mangurangi sangap, jala roha, boha hita angka anggingku sude. Ro ma hita na martohonan i ma, rap jongjong ma hita, dohot di anakku, ma dia, si Arjuna.